spordiuudised . Raadio kahe spordiuudistega eetris Oleg ja Igor . Teegu MM-ilt teada andnud Mihkel Kukk , Eesti odaviskaja , sai eile ühe väikese võidu . Ta alistas lätlasest olümpiahõbeda Vadim Vassilevskise , kuid see oli väike lohutus , kui MM-i eelvõistlusel jääb kirja 76.42 ja kohaks 23 . Mihkel Kukk ütles selle kohta , et ma pole trennis midagi kordagi hooga visanud . Kergejõustiku MM-il puhkes ka üks skandaal , sest kaks Aafrika meessportlast käperdasid vabatahtlikena töötanud Lõuna-Korea neide , kes esitasid juhtunu kohta politseile avalduse . intsident leidis aset 25. augustil , kui kaks ühte Aafrika riiki esinevat sportlased ahistasid kaht sportlast külas töötanud kohaliku naissoost keskkooli õpilast . politsei teatel olid sportlased öelnud ka seda , et nüüd tervitame teid meie ema traditsioonide kohaselt , mispeale neiud üritasid põgeneda . Meed jälitasid neid 20-30 meetrit . Neiud esitasid juhtunu kohta kaebuse kaks päeva hiljem ja meessportlased võeti uurimise alla . Koondise peatreener esitas kannatanute esindajatele vabanduse ning kaebus võeti tagasi . Nii , jalgpallist ka . Ja viimases viies kohtumises väravata ja viimases kahes valikmängus punktid teinud Eesti jalgpallikoondist ootab täna raske mäng , kui vastamisi tuleb minna enesekindla ja täismajale publikul toetava Sloveeniaga . Ja vigurid jäävad sperblastele . 12 medalit on kergejõustiku MM-il võitnud nii USA kui ka Venemaa koondis , ent ameeriklastel on 7 kulda , venelastel 4 . Eesti esireket Kaia Kanepi pidi aasta viimase suure slämi tenniseturniiri US Openi teises ringis tunnistama hispaanlane Silvia Soler Espinosa paremust . Turniiri 31. aastatel Kanepi tunnistas , et mäng kulges suuresti hispaanlase diskrediteerimisel . Eesti U21 koondis alustas EM-valiktsüklit kodus 0-0 viigiga Šveitsi vastu ning Eesti U18 koondis kaotas kodus Šveitsile 0-2 . korvpallist veel . Rakvere Tarva korvpallimeeskond täienes lätlasest keskmängija Kaspars Tsiprusiga . Nii palju spordiuudiseid , ilusat sportlast karjääri teile kõigile .